Minisitiri w'intebe w'Ubwongereza Rishi Sunak yavuze ko igihugu aricyo kigomba gufata icyemezo kuba kingiramo hirindwa udutsiko tw'abagizi ba nabi. Yavuze ibi asubiza ku cyemezo cy'urukiko cy'uko kohereza abimukira mu Rwanda binyuranije n'amategeko. Umucamanza wo mu Bwongereza amaze kwerekana impungenge atewe n'umutekano w'abimukira, umuvugizi wungirije wa leta y'u Rwanda we yamuhumurije yumvikanisha ko igihugu gitekanye. Ethiopia yasabye kwiyunga ku bihugu bitanu bigize umuryango wa BRICS. Mu kwezi kwa munani, Afrika y'Epfo iri muri uyu muryango izakira inama y'uyu muryango uri mu Burusiya, Brazil, Ubuhinde n'Ubushinwa. Amerika yashyiriyeho ibihano ibigo bine bicukura amabuye y'agaciro mu buryo butemewe n'amategeko, ibishinja gushyigikira umutwe w'abacancuro wa Wagner wo mu Burusiya. Bibiri muri byo nibyo muri Centrafrica. Naho mu Bushinwa ho harabera imurikagurishwa ry'ubukungu n'ibikorwa by'ubucuruzi iki gihugu gihuriyeho na Afurika. Ibicuruzwa bitandukanye birimo divayi, ikawa n'ubukorikori byo muri Afurika nabyo byaryitabiriye.